Turasubiye kubaramutsa no kubaha ikaze banywanyi mudahwema gukurikira ibiganiro n'amakuru tubagezaho iminsi yose kuri imbonesha kure ni Hejuru TV. N'umwanya w'ayandi makuru agezweho, murabimenyereye ko tubatohoreza inkuru zibiba bivugwa muri politike, agateka kazina muntu, umutekano, ubutungane, bivugwa mu kibano, bitangazwa n'abategetsi, ingingo n'amatangazo binewe abene gihugu. Hari amakuru menshi agaruka ku migenere y'u Burundi n'amakungu hamwe n'ibindi byinshi tubaronkera biciye mu masoko yacu dufise irya nino, tibagiye n'ayandi bariko aravugwa bimenyesha amakuru no kumbuga ngurukana abumenyi. Turi kuwa kane ku itariki ya 21 Munyonyo 2024. Nayindi nkuru iriko iravugwa kuva ku munsi w'ejo ku mugoroba, uretse ibibazo bikomeye cyane ku kibuga c'indege ca Bujumbura. Benji bati coba cugawe, abandi bati indege nta nimwe iriko iragenda. Ese koko ukuri koba ari ukuhe? Ibi nivyo tubazaniye ngaha kuri Hejuru TV. Masoko atandukanye bariko bavuga ikibazo cabaye ku kibuga c'indege Melchior Ndadaye i Bujumbura, catanguye ku isaha 2 z'ijoro ku munsi w'ejo, ubwo hari kuwa gatatu kw'igenekerezo rya 20 Munyonyo 2024. Pacifique Ninahazwe yatanze version yiwe. King Umurundi amenyerewe cyane ku mbuga ngurukana bumenyi, nawe yatanze verisiyo yiwe. Ku munsi w'ejo umuyobozi mukuru w'ico kibuga c'indege Joel Nkurabagaya nawe yagize ico atangaza. BBC rero nayo ikaba hejeje gutangaza inkuru kuri iyo nkuru riko iravugwa cyane ku kibuga c'indege. Regides Burundi nayo bati habanamba ihungabana ry'ibikorwa byo ku kibuga c'indege, sitwebwe turaza akubibazwa. Ese byoba bimeze gute? Pacifique Ninahazwe yatangaje ko ku mugoroba w'ejo indege ya Brussels Airlines ntiyashoboye kururukira ku kibuga c'indege ca Bujumbura. Indege yategerezwa kururuka isaha 2 z'ijoro, yasanze amatara yo kuri piste atari kwaraka. Indege rero yategerejwe kubandaniriza Entebbe mu Buganda. Ingenzi rero zari zije mu Burundi zaraye mu Buganda, niko vyari vyifashe mwijoro. Umuyobozi mukuru w'ikibuga c'indege Joel Nkurabagaya rebeza iyo nkuru ku rubuga rwe rwa Twitter, rero akaba yaranditse ko ikibuga c'indege cagize ingorane y'amatara ivyahungabanije ibikorwa by'ikibuga c'indege kuri uno umugoroba w'ejo haheze. King Umurundi we akavuga ko guhera isaha 2 i Bujumbura ikibuga c'indege kimwe Rudende citiriwe Melchior Ndadaye nikiriko kirakora bitumwe nuko amatara yaho indege zirwa yacitse canke ligne ya piste yose ntibona. Ibintu ngo ntivyoroshe kuko atandege nimwe yarashobora kugwa kuri ico kibuga c'indege. Ndege mu gihugu ca Belgique rero ikaba yarije kuhagwa, ntivyakunze ko ihagarara kuri ico kibuga c'indege, babaye ngombwa ko isubira inyuma ija kugwa ku kibuga c'indege Entebbe mu gihugu ca Uganda naho yaraye mwijoro ryakeye. Byose rero bikaba ngo vyibonekeje kubera ubuyobozi bubi bw'ico kibuga c'indege ca Bujumbura, bikaba rero biri mu nkuru tuza no kubagezako. Ku mugoroba rero wo kuri uyu wa gatatu, umuyobozi mukuru w'ico kibuga c'indege Joel Nkurabagaya akaba yatangaje ko habaye ingorane z'umuyaga nkubaho indege zigwa, ariko Regides yo ikaba yaje iriko irabihakana. Nabo ku rubuga rwa Twitter Regides Burundi nabo bakabanditse bagira bati habanamba ihungabana ryo kubonesha inzira z'ikibuga c'indege rivuye kwicika ry'amatara ntitubibazwe. Ni nyuma yaho rero bimenyekanye ko ku mugoroba w'ejo igenekezo rya 20 Munyonyo 2024 ikibuga c'indege cahungabanijwe n'icika ry'amatara. Regides Sorori ikaba imenyesha ko ico gikorwa kitayiraba, ahubwo nyabona ko coba cavuye ku ntunganyo ku kibuga c'indege. Regides Sorori ikaba yarashimangiye ko mbavu y'umuhora w'umuyaga nkuba ungana na kilovolte 6.6 ca mu kuzimu ico kibuga c'indege gisanganywe ngo herutse no guha ikibuga c'indege uyundi muhora cisangije uca mu kirere, rero nawo ukaba ufise kilovolte 10. Ese wibaza ko kibuga c'indege kimaze umwanya atamatara kigira bigenda gute? Eric Nyandwi nawe amenyerewe cyane akaba ari nawe afise ikinyamakuru UBM News, nawe akagira ati mugabo no Burundi burisuzuguza, nibyumvikana ingene ku kibuga c'indege mpuzamakungu Melchior Ndadaye habura umuyaga nkuba gushikaho indege zizanya abantu zisubira inyuma, none nta na generateur zihari zishobora gufasha mu gihe amatara agiye.
n'inyuma yaho ku munsi w'ejo mu masaha y'ijoro ryakeye rero habaye pane ikomeye bigatuma atandege ishobora kuva canke kurwa ku kibuga c'indege mpuzamakungu Melchior Ndadaye mbere n'indege yari ivuye Belgique bikaba ngombwa ko ija kurwa Entebbe mu Buganda ibaze guhera saa 12 gushika saa 6 z'ijoro atamatara arangwa kuri piste d'atterrissage ngo birashika ko abahakora atabumenyi buhagije bafise kuko ikibuga c'indege ni ikibanza gikomeye cane mu gihugu udapfa kuzana uwo ari we wese ngo uteretseho uko rero uwo Eric Nyandwi amenyerewe ku rubuga Facebook akabiri nanye ni kinyamakuru UBM News nawe yatangaje murumviriza rero ivyabaye ku kibuga c'indege Melchior Ndadaye hari inkuru nyinshi ziriko zirakwiragizwa irya nino ku mihora itandukanye ya YouTube ivuga ko iryo bura ry'umuyaga nkuba ku kibuga c'indege ryo barifisa aho bihurikiye na kudeta reka tubabwire ko kuri Hejuru TV aya makuru tuyahakanye bivuze ko ibyagiye bitangazwa n'abayobozi bagiye batandukanye ko umuyaga nkuba woba wari wabuze ku kibuga c'indege ari byo uyu mwanya turiko turagendera ko kuri konte zigiye zitandukanye za Twitter mu gihugu c'u Burundi iyo nkuru iriko iragaruka ko cyane ariko kandi bikagaragara ko abene gihugu batishimiye byabaye ku kibuga c'indege kuko ngo bisevya igihugu c'u Burundi bamwe bati none nyene icubero Varisito ndayishimiye ko ariko abwira abantu baturutse ku isi yose ngo baze babingenze mu gihugu c'u Burundi se bizokunda kandi atamatara ari mu gihugu c'u Burundi ico kibazo kirahambaye cyane ariko kandi si ivyo gusa hari n'ibindi turiko turabakorera ko amatohoza kuri iryo cika ry'umuyaga nkuba ku kibuga c'indege Melchior Ndadaye i Bujumbura tukazuya bagezaho rero bidatevye cyane kuri iyi mbonesha kure ya Hejuru TV. Ndi nkuru y'umubabaro heriko hiravugwa cane Makamba hari umurundi yariko yirukwa ko n'abanyatanzania yapfuye ariko arahunga abarundi rero babiri bavuye mwandega muri district ya karere ka Kigoma mu buraruko bushira uburengero bwa Tanzania baratewe n'umugwi y'abasuma b'abanyatanzania bashaka kubanyaga ivyabo mu gihe rero bariko barahunga umwe muri abo barundi babiri yaraguye acarapfa abundi avunika akaguru ikiziga ciwe rero kikaba kiri mu minwe n'igipolisi ca Tanzania nayo mu muryango huwa Moise rero ugasaba ko ico kizaga cotahukanwa mu gihugu ciwe no Burundi. Julien Mutabazi na Eric Ruzocimana bari baba muri Tanzania bakora ibikorwa vyo mu mirima nkuko biri mu bandi banyagihugu b'abarundi benshi bava mu buraruko bushira ubuseruko mu manuko bushira ubuseruko no hagati hashira ubuseruko bahatewe rero n'abantu batazwi mu gihe bariko begereza umupaka w'u Burundi. Julien Mutabazi rero yaguye mu mwobo munini urimwo ibitandara vy'amabuye acarapfa ubwo nyene nk'isaha 12 z'igitondo cyo kuwa 16 Munyonyo uwo bari kumwe rero yavunitse ukuguru yarashoboye no gutambuka aranajabuka urubibe niko amasoko yacu avuga. Polisi muri Tanzania bakaba baranse guha ikiziga ca Julien umuryango we bavuga ko bashima ko babanza gukora ibipimo kugira ngo barabe icamwishe. Abajejwe intwaro muri komine ya Mabanda ihanurubiwe na Tanzania bariyamiriza gatotezo gakorerwa abarundi baja mu gihugu kibanye ca Tanzania. Umwe mu ndongozi zo muri ako karere akaba yidoga ati abarundi bama bicwa bakanibirwa ku butaka bwa Tanzania hariho n'amazu ku rubibe rwa Tanzania yinyegejemwe abasuma bitwaje ibigwanisho batega imitego abarundi batashe mu gihugu cabo. Abanyagihugu rero bo bararahira ko bazokwihora mu gihe atacokorwa. Abanyatanzania rero bakaba batembera mu Burundi atankomanzi imbere batanagira n'ibibaranga by'ingendo mu gihe ivyo bakora muri Tanzania rero bibandanya uzohera kwihora niko hababa ku rwego rwa Tanzania bagabisha. Abagabo babiri rero batewe n'abatanzania baturuka mu gice ca Mulesi muri komine ya Makamba mu muryango wo yishwe barituye intwaro kugira ngo yufashe gutahukana ikiziga ciwe. Ibihugu bibiri mu muryango wa Afrika y'ubuseruko bihana imbibe bikaba bitanga n'impapuro zemerera abanyagihugu bavyo gutembera mwidegemvyo mu gihugu kibanyi mu kiringo c'amezi 3. Urwo rupapuro rwitwa Ujirani Mwema canke ububanyi bwiza. Ndongozi za Tanzania zimaze amezi 4 zitemera izo mpapuro nkuko bivugwa n'indongozi z'u Burundi, ariko Burundi rero ntiburafata ingingo yo gukora nka Tanzania.
Tanzania rero naho umwe mu mpunzi z'abarundi yapfuye uwo yatowe rero umugabo w'imyaka 70 yari yagiye gukora ibikorwa byo mu mirima inyuma y'ikambi kiziga ciwe nta n'inkovu cari gifise polisi vyabaye ngombwa ko bapima ico kiziga. Jacques Butoyi w'imyaka 74 yaba muri zone ya 15 gisagara ca 12 kuri nimero ya 2 yari yagiye mu murima wiwe uri hafi kambi muri kimwe mu bisagara byo muri Tanzania. Kiziga ciwe rero catuye ku musi w'Imana uheze. Kiziga ciwe rero kikaba cyasanzwe kiryamye mu gice cahora citwa zone ya 16 c'ikambi ya Nduta imbere yuko gifutwa cari gitereye agatoyi mu gashamba gatoyi ni kumwe mu bashinga intahe yabonye itorwa ry'ico kiziga. Umuryango wiwe rero mu ntango uyumvira ko yoba yaranizwe igihe yari mu murima wiwe ku wa gatanu heze, ariko rero abapolisi bumvise naheza abantu bariko barima mu mirima yabo hafi y'itongo ry'uwo muhisi. Bavuga ko rero bamubonye yicaye aca aryama buke buke aho bamusanze yapfiriye. Baci rero bibaza ko kumbure yoba yararushe ko ariko araruhuka gato imbere yuko abandanya gendura imirima yiwe. Yari afise mbere n'agasuka gatoyi, niko rero bavuga ko bakumvisha yuko atanumwe yamukoze ko canke ngo amwegere kugira ngo hamenye biriko biraba. Igihe rero kiziga ciwe gitorwa umuryango wiwe warituye igipolisi kugira ngo gikore amatohoza yimbitse. Abo nabo rero bamaze gupima ico kiziga basanze ko yari afise indwara ikomeye idakira kandi ko tari igikorwa c'ubugizi bwa nabi. Nta numwe rero yafashwe kandi n'abapolisi barahumuriza umuryango cyane cyane n'impunzi zose muri rusangi. Iyo kambi ya Nduta rero kabirimwo impunzi z'abarundi zirenga 58 nkuko ibiharuro bigaragaza. Mu bindi bivugwa rero i Bujumbura umwandura bangamiye ikibanza cyahoze isoko nto ya Mutangano n'imyanda myinshi rero yibonekeza aho iryo soko rito riherutse gusha muri quartier Mutangano muri commune Ntahangwa mu gisagara c'ubudandaje Bujumbura. Abagara y'abantu rero bakunda kuja aho hantu harabangamiwe niko byerekanwa n'umwe mu babikurikiranira hafi wo muri ako karere. Ushitse aho hantu wakirwa n'uruja n'uruza rw'abantu baza kugura ivyo kurya be n'abandi barondera ibifungurwa bitetswe. Abagurisha rero amavoka bahagarara hafi cane y'inkono zuzuye byo kurya bishushe. Umugore umwe rero yaje gusuma ngaha akavuga ati utumeza duto duto twakira abakiriya baza kurondera ibyo barya natwo nyene ntitwubakiye kandi iyo imvura iguye biraba nabi. Ahari abagore rero badandariza muri ico kibanza bakabasaba inzego zibijejwe gutunganya ico kibanza kuko ivyo bikomeje amagara y'abakunda kuba bari muri ico kibanza rero bashobora kubangamirwa. Umwe rero mu baba hafi cyane yaho hantu akavuga ko ahagaritswe n'umutima n'iryo suku rikeye, kabatanga akarero k'abagore kubera kubura ibibanza byo kwandako bashira ibintu byabo hasi. Urabona ko ubu bukenero bw'amazi mu karere kacu byabaye ndanse, mwiyumvira ko atamazi akwiye dufise yo kuronga zo mboga zanzwe hasi niko yidodomba. Abadandaza rero bakaba barahagaritse ibikorwa byabo bavuga ko barindiriye ko ico kibanza gisubira gutegurwa imbere yuko basubira kubakamo. Turabakengurukiye cyane mwe mudahwema gukurikira amakuru n'ibiganiro vya Hejuru TV. Mbasabe kugira ngo ntimuze gucikwa n'ayandi tuza kubageza ko mu masaha ari imbere. Bane bahezagire fyonda kuri subscribe canke sabone niba utari wafyonda ko wibuke no kubisangiza bagenzabe kugira badacikwa n'amakuru yose tubagezaho. Mana ibahezagire.